K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Toja' naq eb' laj Judiiy ke'xchap wi' chik xpek re xkutinkil chirix, ut li Jesus kixye reheb': Naab'al li chaab'il b'aanuhom li neke'chalk rik'in li Yuwa'b'ej xlajink'ut cheru. B'ar wank reheb' a'an li teeraj wi' inkutinkil chi pek? Ke'chaq'ok eb' laj Judiiy: Ink'a' tatqakuti chi pek xb'aan junaq chaab'il b'aanuhom, rik'in b'an naq xamajewa li Yos ut us ta yal winqat, nakak'e aawib' cho'q Yos. Kixye li Jesus reheb': Ma ink'a' tab'i' tz'iib'anb'il sa' leechaq'rab' laa'in xinye naq yosex? Wi naxk'eheb' cho'q yos li ke'k'uluk re li Raatin li Yos ut ink'a' naru xsachb'al xwankil li Santil Hu, k'a'ut naq chiwix laa'in li kinxsantob'resi li Yuwa'b'ej ut kixtaqla chaq sa' ruuchich'och' nekeye naq ninmajewa li Yos xb'aan naq xinye: Ralalin li Yos? Wi ink'a' ninb'aanu xk'anjel linYuwa', mineepaab'. Ab'anan wi ninb'aanu, us ta ink'a' nikineepaab' laa'in, paab'ahomaq li k'anjel ninb'aanu. Chi jo'kan teek'e reetal ut teenaw chi junajwa naq li Yuwa'b'ej wank wik'in ut laa'in wankin rik'in li Yuwa'b'ej. Toja' naq ke'xyal wi' chik xchapb'al, ab'an li Jesus ki'elelik chiruheb', koho wi' chik junpak'al li nima' Jordán, sa' li na'ajej kikub'sink wi' ha' laj Jwan sa' xtiklajik, ut kikanaak aran. Naab'aleb' ke'wulak rik'in. Laj Jwan maajun xnimal eetalil xb'aanu, ab'an chixjunil li xyehom laj Jwan chirix li winq a'in, a'an tz'aqal yaal. Ut naab'aleb' ke'paab'ank re li Jesus aran. Raatin li Qaawa'. This is